Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох, бэйэлэрэ талааннаах дьоннору, холонон көрүөн баҕалаахтары ыҥырабыт экраҥҥа. Биһи бүгүн быһа эфиргэ үлэлиибит уонна биһиги крафт студияҕа кэлэн олоробут. Мин аттыбар Алена Романова олорор, бу крафт студия маастара. Үтүө күнүнэн, Алена. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Бүгүн биһиги дьэ көрөөччүлэрбитигэр туох мастер-классын көрдөрөбүтүй? Бүгүн буоллаҕына биһиги ити Любой маннык иһиттэн хайдах курдук ваза оҥорон таһаарыахха сөбүн көрдөрүөхпүт. Дьэ, кулун тутар аҕыс күнэ чугаһаан эрэр үһүбэкки бөҕөтө ылыахпыт, ото биһи кэрэ аҥардар. Онуоха бу маннык дьиэҕитигэр ваза суох буоллаҕына, олус тупсаҕай көрүҥнээх, маннык бэйэҕит илиигитинэн оҥоруоххутун сөп эбит. Ону таһынан тон бэлэх да быһыытынан биэрэргэ дии, эбэтэр Иһибэкки да буолбакка, туох эрэ атын били маны халы уурарга чөй баҕайы эмиэ табыгастаах иһит буолар. Онно биһиэхэ чэ туох нааданый? Так, биһиэхэ наада маннык араас араас быһыылаах иһит. Үүт тахаҕа буолуон сөп. Ти кимиэхэ туох баарынан дьиэтигэр. Били майонез, араас ас-үөл. Во, Уонна биһиэхэ наада маннык полимерная глина Аты ким полимерный глината хуохтар буоллаҕына, эмиэ маннык бэйэтэ хатар эмиэ глиналар бааллар. Онон эмиэ хайыахтарын сөп. Бутун хыаната даҕаны удамыр буолуо Хыаната да удамыр аха. Оҥорорго ну олох атын көрүннээх базалаах болар буллаан дьибээн дьиэҕэр. Аха, уонна краска, акриловый краска, губка, уонна маннык Молт диэн форма, халып. Бу молт диэн форма эмиэ маҕаһыыннарга атыыланара буолуо. Онон эмиэ араас быһыылааҕы таһаалааҕы ылаҥҥыт бэйэҕит вкускутунан диэххэ да хайыыгыт оҥороҕут ылаҕыт. Дьэрэ биһиги полимерный глинабытын хайдах гынабытый? Так, бастаан маннык имитэбит. Кини бастаан кытаанах паайы буолар. Ону шүрдүк имиттэхпитинэ кини сымныыр. Пластилин курдук буолар. Ай, бу илии соуһугар сылааһыгар дии? Илии сылааһыгар имитэн бараммыт формабытыгар угабыт. Алена, оттон бу көрөөччүлэрбитигэр бэйэтэ бэлэхтээх эбит бу крафт студияттан. Ону дьэ көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу аллараа көстөр нүөмэргэ хоруйдаххытына, сөптөөх эппиэти ыыттаххытына, бу курдук бирис ылаҕыт. Унугум. Бу ытарҕа. Бу ытарҕа эмиэ полимернай глинаттан оҥоһуллубут эбит. Полимернай глина уонна үрдүтэ эпоксиднай смолалаах. Наһаа үчүгэйдик көрдөрүҥэр олох кыдьык туох эрэ көмүстээх курдук буолар эбит бу. Маннык дьэ Алена уонна ыйытыыбыт туох диэн буоларый? Ыйытыыбыт буоллаҕына мин буоллаҕына манна крафт студияҕа үлэлээбитим уже номно иһин ыраатта. Онон ким билин сөптөөх хоруйдууну биэрбит крафт студия Ханнык сылга, ханнык ыйга арыллыбытын ким эппит киһиэхэ маннык бэлэхпин уунуоҕум. Олус үчүгэй. Аха, онон биһини кытта өрүү бииргэ буолар көрөөччүлэрбит номнуо билэллэрэ буолуо, баҕар билэллэрэ буолуо. Онон бу аллараа көстөр бу нүөмэрбитигэр бэйэҕит сөптөөх эппиэккитин ону тэҥэ бэйэҕит төлөпүөҥҥүт нүөмэрин хоруйуохтааххыт, ол булгуччулаах. Онтон сөптөөх хоруйу ыыппыт киһи Бастакынан ыыппыт киһи. Бу Петровского 19 нүөмэрдээх дьиэтигэр үһүстээскэ кэлэн бириискэтин ылаарын диэн тон биллэрэбит. Так, аха, бу курдук буолла. Аха, маны түрдээх түргэнник оҥоһуллар. Бу холобура маннык бу формаҕа сүрэх гынаңыт үчүгэй баатык маннык баттыалаан биэрэҕит. Аха. Араас форма барта баар буллаҕа дии Алена. Араас форма сибэкки даҕаны дии. Туох баар гыныахха сөп, ити ваза таһыгар. Бэйэн даҕаны ылан имитэҥҥин оҥоруоххун сөп. Холобура дии маҕаһыыннарга киирэбит дии араас маннык илиинэн оҥорор үчүгэй баҕайы маҕаһыыннара тыыллар дии холобура э маҕаһыыҥҥа киирэбит онно полимерная глина туохха туттуллар эбитий диэҥҥэ холобура бу биһиги биэрибитигэр кэпсиибит бу маннык араас форманы оҥороҥҥут ытарҕада оҥоруоххутун сөп эбит бу курдук үчүгэй баайы оҕолору кытта Маннык брелок оҥоруоххутун сөп эбит. Көрүҥ эрэ бу арааһы барытын оҥоһуллар эбит. Бэйэтэ ынырык ханнык баҕар туохха оҥоһукка бассар. Арааһынайы оҥоруохха сөп. Биһи булана маннык туохха полимерный глинаҕа араас мастер-класстары ыытабыт улахан дьоннорго, оҕолорго. Ол таһынан оскуолаларга иин бараммыт ыытыахпытын сөп класстарга. Билин как раз чугаһаата дии. Уолаттар, кыргыттар күннэрэ чугаһаата, онно эмиэ кылааска тиийэн оннук интэриэһинэйдик аһар аһардаххытын праздниккытын биллэн турар киһи илиитинэн оҥорбута хаһан баҕарар сыаналанар дии онон бу кылаас уолаттара бэйэлэрин илиилэринэн оҥоронно кыргыттарыгар бэлэхтээтэхтэринэ олус үчүгэй. Аты бэлэх буолар буоллаа дии. Бээлэригэр доҥостохторун тэҥҥэ оҥорааччылар дии. Ону курдук дьэ биһиэхэ элбэх Хүлбэттэн таха направление бар, хайысха. Онно араас тугу баҕара ылан оҥоруохха сөп ыҥыран. Холобура ханнык хайысхалар баалларый? Аха, уруһуйдааһын баар. Улахан дьоҥҥо, оҕолорго уруһуйдааһын былаан эмиэ иһигэр хаста хайысхалаах. Таҥаска уруһуйдааһын, иһиккэ уруһуйдааһын да, холуска уруһуйдааһын. Оннук эмиэ магнитикка уруһуйдааһын эмиэ баар. Аха, ол таһынан эмиэ ити оскуолаларга барарбытыгар опыттар бааллар, опыт оҥоруохтарын сөп бээлэрэ. Гипсэлэр бааллар, мыыла, элбэх инник. Отон холобура бу маннык эйгэҕэ киһи кырдьык даҕаны оттон кэлэн мастер-класска һынньалаҥ буолар буоллаа дии биллэн турар. Уонна хаҥаны билэр. Аха, чугас бу холобур дьүөгэҕин кытта, оҕоҕун кытта кэлэн оҥордоххо, эмиэ туспа бэйэтэ маннык эйгэни үөскэтэр буоллаа дии. Аха, онтон холобура бу эпоксидный смола ингени көрүҥү биэрэр эбиккин дии. Эпоксидный смола эмиэ ыытабын. Маннык эмиэ раһанайы оҥостуохха сөп. Чаһыы, картина да маннык араһаны иһиттэр. Манна холоро хлебница диэн ааттыыбын. Хлеб уурар иһит. Үрдээх бэйэбин мен маннык баар, сылдьыбыт ыраатта. Тох да буолбат. Таас курдук көстөр эрээри бу маннык оттон эмиэ пластик буолар буоллаа Пластик болар. Үйэлээх. Үйэлээх баҕайы болар. Уонна билигин кырдьык били бырааһынньыктар сылтан сыл аайы эргиллэн кэлэ тураллар. Онон бэйэҥ тугу эрэ сатыыр буоллаххына, мастер-класска сылдьаҥҥын иһин биир үөрүйэх ылар буоллаан дии. Ол онно холобура сылтан сыл аайы эмиэ бэлэх быһыытынан улахан хачыны үбү бараабаккаҕын бэйэҥ илиигинэн Кэлэҥҥит биһиэхэ үөрэннин, араас барыта баар. Бу курдук буоллулар биһи үрэхтэрбит. Мантыкпытын буоллаҕына биһиги духовкаҕа обычнай духовка буолуохтаах, газ иин буолбатах. Онно 100 градуска 15 мүнүүтэ буһарабыт. 100 градуска диye. Аха, 100 градуска 15 мүнүүтэ буһарабыт. Буһардахпытына биһиэхэ бу оҥорбут оҥоһуктарбыт маннык кытаанах пластмасс буолан хаалаллар. Аха, бу уже бэлэмнэммит, бэлэмнээбитим. Холобура киһи уонна маннык формаҕа тигин суох буоллаҕына арааһы барытын ууран сөп буоллаа дии. Илиитинэн арый өр оҕус буолара буолуо. Ол гынан баран отон бэйэҕит эмиэ фантазияҕытынан диэбиккэ Так, билигин буоллаҕына ти туох иһиппитин краскалыаххайын. Алена бэйэтэ элбэх оҕолоох ыал иһирэх ийэтэ буолар. Ону дьэ хайдах дьүөрэлиигиний, Алена? Бу син биир элбэх оҕо тугулар буллаа дьэ көрүүнү-харайыыны, болҕомтону, онно эн хайдах бэйэҥ бу үлэҕин дьүөрэлиигиний? Мин булаттан түөрт уол оҕолоохпун, улахан дьиэ кэргэммит. Онтон оҕолорбун кыттаттан эмиэ онну маннык выходнойдарга иин хайаан да бириэмэбин уураммын тэҥҥэ үлэлии сатыыбын, ону маны оҥоробут дьиэбитигэр. Уонна ол таһынан үлэбин, оҕолорбун, семьябын да тэҥҥэ дьаһайдьабын. Кими да хаалларбакка. Уонна уолаттарым былааны бээллэ эмиэ творческай баайалар. Ону маны оҕолорун сөбүлүүллэр. Тэҥҥэ киһэ. Бары уолаттар эбит. Барыта уолаттар, түөрт уолаттар. Онно бэйэҥ оҕоҕо. Хотун буолан сылдьаҕын. Оннук. Ото ийэлэрэ били кырдьык айар үлэлээх буолан бэйэлэрэ да ону өйдүүллэрэ буолуо дии. Кыра эрдэхтэриттэн көрөллөр буоллаа дии. Тугум барыта турар, тугу да тыыппаттар. Кыракыйым эмиэ, билин кыракыйым икки хаастаах. Аны бэйэтин остуолугар эмиэ туох ба краската, уута хаара барыта турар. Олорду даҕаны уруһуйдуур хаһан баҕара. Эмиэ айар дьоҕурдаахтар диэн. Айар дьоҕурдаахтар. Онтон бу крафт студияҕа хаһааҥҥыттан Ото усан хас сыл буолла үлэлээбитин? Аха, хас мин манна үлэлээбитим хэттис сылым буол, хэттис сылым буолар уже. Генератта. Онон дьэ эмиэ хуоттаан таһаарыаххытын сөп. Биһиги ыытыылаах этибит көрөөччүлэрбитигэр бу биристээхпит. Чэй полимерный глинаттан оҥоһуллубут ытарҕа Аленаттан биһиги бэлэх сүүйүөххүтүн сөп. Онуоха крафт студия хаһан арыллыбыта, хас сыллаах арыллыбытын эһиги чуолкай бу аллараа көстөр нүөмэрбитигэр ыытыахтааххыт. Онно ыытаргытыгар эһиги хайаан даҕаны нүөмэргитин суруйуохтааххыт, оччотугар биһиги дьэ эрийэн тиийэр буоллахпыт дии уонна бириискитин хантан ыларгытын эмиэ этэбит. Дьэ бу вазабытын краскалыы олоробут. Сүрүннээн ото таас буллаа хайдаҕый Алена? Аха, таас булла эмиэ бу акриловай краска осанын туох баайы. Любой ханнык баар поверхностка шөй баатык сыстар кини. Краскаланар. Краскаланар. Холобура база баар буллаҕына, ону уларыта тутуоххутун эмиэ баҕарар буоллаххытына, өҥүн уларытыаххытын краскалаан биһэҕит. Губканан гыннаххына били үчүгэй эффектаах буолар сөп. Вот. Оннук гынахха сөп. Уоннаттан формата эмиэ любой буолуон сөп буоллаа дии. Баар оҥоруохха сөп. Тэҥҥэ маннык дьиэ кэргэҥҥитин кытта айан оҥостуоххутун сөп. Киһээҥҥи, киһээҥҥи аһылык кэнниттэн дии түмсэн олорон. Ити стаканы ылан көрдөрүөххэ эрэ. Бу Чааскы буолар буоллаа дии. Аһаа, чааскыга эмиэ инник оҥоруохха сөп. Көрүҥ ээ, наһаа үчүгэй олох маннык эмиэ оҥоруохпу, эмиэ полимернай глинаттан Аһаа, дии. полимернай глинаттан. Эмиэ бэлэх быһыытынан эбэтэр бэйэҕэ дьиэҕитигэр, бэйэҕэ чааскыгытын киэргэтиэххитин сөп олох мип-минньигэс маннык туора кек, кекс дии. Киһи Аһаа, син кибиһиэн кекс. курдук оҥорбуттар. Бу манна холобура оҥорорго туох нааданый? Итиннэ булантан полимернай глина наада. Аха. Бэйэтэ. Инне араас өҥнөрдөөх, атыыга араас өҥнөрө бааллар буллаа диye. Ото бу дьэдьэни хайдах оҥорбуккутуй? Ини буоллаҕына бэйэн илиигинэн оҥороон хороҕотун, хороҕо була эмиэ маннык халыыкка Формалаах, халыыптаах. халыыптаах буолар. Чөйдө. Так, күрэхтэрбитин эмиэ маннык кырааскалыыбыт. Эргитэ сылдьаммыт. Түргэн баайдык хатар, бу полимернай глина. Краскалаан көрүөн эрэ. Бу кубка эбэһээт кубка буолуохтаахтар. Аха, то губканан били түргэнник оҥоһуллар. Түргэн баайдык баттаан биһиэххэ сөп. Сүрэх олох туох таас курдук буолбут эбит дии. Аха, маннык таас курдук Кытаатан хаалар эбит. Кытаатан хаалар. Ити духовка кэнниттэн. Оһох кэнниттэн. Аха, бу маннык миэнэ буолба араас өннөөх буолла һэ. Тоҕо араас өннөөх диир буоллахха, бу бэйэм мастер-класс ыытабын диэтим дии, полимерный глинаҕа. Ону ол ордуктарын олох ылан бырахпаппын. Барытын мунньа сылдьабын. Уонна ол мунньубуттарбын ыламмын маннык арааһынай дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах декор оҥорон таһаарабын. Ээ, онтон дьэ оскуолаҕа мастер-класс ыытабыт диэтиҥ дии. Ону дьэ оҕолор астыналлара аҕай буолаа. Оҕолор астынан буллаҕа диэбин. Оҕолорго билиҥҥи үйэҕэ Үөрэх быыһыгар дьаралдьыйан. Үөрэх быыһыгар аралдьыйаллар. Уонна бээлэригэр бэлэхтээх бараллар буллаҕа дии дьиэлэригэр. Уонна да билиҥҥи оҕолор билэрбит курдук баран аһаа суотубай да, олох виртуальнай олох олороллор дии. Ол иһин онтон эмиэ хынньатан, аралдьытан, бу илиилэрин туохтан хамсатан, моторикаларын хамсатан, оннук хайыр эмиэ үрдээх наадалаах дии саныыбын. Уонна оҕо кырдьык оҥордоҕуна, бэйэтэ оҥордоҕуна били астынын аҕай кэлэр дии. Наһаа астыналлар. Биһи даҕаны холобур көрөр эрдэхпитинэ, тугу эрэ оҥорон, аккырыкка даҕаны оҥорон иттэхпитинэ, олох просто үөрүү-көтүү бөҕөтө буолааччы. Буолааччыбыт дии. Билигин өссө дьэ бу арааһы барытын оҥордохторуна Онтон оҕо тутатына ылынар дуу эбэтэр мин бастаан хатаабат түгэннэр эмиэ баар буолар дуу? Оҕолор олох туох баайалара ыллар даҕаны улахан дьоннооҕор быдан түргэнник оҥороллор. Ылыналлар да? Улахан киһи өлбөт токуйдуон сөп. Онтон оҕо буллаҕына киниэхэ маннык рама диэн суох. Олох ограничение дииллэр да. Аха, ылла даҕаны олох үчүгэй баатык оҕорон кэлэн бараллар. Хас биирдии оҕо барыта тус-туһунан. Бэйэлэрин интэриэстэринэн оҥороллор. Үчүгэй диэн. Хайаан да маннык буолуохтаах диэн буотах. Били арааһынай оонньууларыттан да оҥороллор, сөбүлүүр астарын да оҥороллор. Оны төһөнү баҕар оҥоруохха сөп. Били киһи манна туга суох Хааччаҕа суох. Хааччаҕа суох, төһөнү баҕар тугу баҕар оҥорон таһаарыахха сөп. Онтон Лена, эн бэйэҥ туох идэлээххиний? Мин бэйэм буллаҕына Намнааҕы педколледж бүтэрбитим. Технология дизайн диэн отделениетын. Мин чугас эбитти. Онно биһи НПК-бытыгар олохтуох бар хайысханы барытын биһиэхэ биһи именно биһиги курспутунан аасыппыт. Экспериментальная площадка диэн этибит федеральная. Онно туох баар изолар, технологиялар, информатикалар кенер барыта биһиэхэ баар этэ. Онон ол онно улахан туох биэрбитэ миэхэ хардыы. Уонна бэйэм художественнай школаҕа кытаанахха үөрэммитим. Ээ, диэ. Чурапчы. Олох кыра эрдэххиттэн Мин бэйэм Чурапчыбын буллаа дии. Чурапчы улууһуттан сылдьабын. Уонна художественнай школаҕа ол тохсус класс кэнниттэн кытаанах кытаанахха туох оскуолабын бүтэрбитим. Онно миэрас хайысхаҕа хайысхаҕа барытыгар үөрэнэн сайдан. Онто холобура улахан дьон бу мастер-класс кэлэллэр дии живопись да буоллун да уруһуйга төһө түргэнник ылыналлары холобура тутатына уруһуйдууллар дуу эбэтэр хас эмэ күн мастер-класска сылдьыан наада дуу? Аха, онно буолати уруһуйдааһыннарыгар буоллаҕына хайыыллар. Оттон эбэх баай киһи хатаан уруһуйдаабыт дии саныыллар сөп. Иник диэбитинэн кирэллэр холобура биһиэхэ. Ой, мин олох хаһан да кисточка туппатаҕым, бүтэһикпин детсадка сылдьан уруһуйдаабытым, оскуолаҕа сылдьан уруһуйдаабытым диэччилэр бааллар. Аха, онно буоллаҕына этэбин. Туох уруһуйдаабат киһи диэн суох ээ дьиҥинэ эһэ. Мин туохпунан оннук диэн этэбин. Олох уруһуйдаабат киһи диэн суох, бары уруһуйдууллар. Олор барыларыгар талааннаахтар. Ол талааннарын били арыйбакка сылдьар буолуохтарын сөп. Олор ол хатаан уруһуйдаабыт дииллэр буоллаа дии. Онтон уруһуйдаан киирэн баран уже ол иһигэр киирэн олох дэлби астынан наһаа үчүгэй табыллынна диэн үөрэн ахай бараллар. Уруһуйдара барыларын кэнэ 100% табыллар. Эн санааҕар бу холобура айар үлэннэн бу маннык дьарыктанар мастер-класска сылдьар тугу биэрэрий холобура киһиэхэ? Онтон манныкка именно сылдьааһын диэн сүрдээх наадалаах сөп. Ты билиҥҥи үйэҕэ дии, күннээҕи туох оннук маннык элбэх буоллаа дии. Аны сылдьаннар кинилэр туох буолаллар. Тин бэйэлэрин билэллэр буоллаа дии бастакынан. Ол эппитим курдук, хатаан уруһуйдаабыппын дии ырыттаҕа үйэтин тухары дии холоро киһи. Кэлэн баран бэйэтин уже возможностарын билэн барар биһиэхэ. Оказывается, мин аһаа уруһуйдуур эбиппин, хатыыр эбиппин, ото били хатаабаппын, оннук хатаан гыммаппын дии ырыттаҕа дии үйэтин тухары киһи. Аһаа, ол аата туох туох диэн этиэххэ сөбүй? Аһаа, саҥа тугу арыйар диэн буллаа дии киһиэхэ саҥа хайысханы Ана дьоҕурдаах баҕайы эппин да уопсайынан кэлэн ба соһуйар игин буолуо. Аха, соһуйаллар. Оказывается, дьоҕурдаах эбиппин диэн хайыыллар. Тонна уверенность баар буолар киһиэхэ. Оннуттан туох буллаа дии. Дьол үөрэн эмоция ылан бараҕын. Күннээҕиттэн эмоция ылан бараҕын. Үөрэн-көтөн. Оннотон психологтар даҕаны били кэпсииллэринэн чинчийэн көрбүттэринэн бу маннык айар үлэннэн дьарыктанар киһи стресска били ылларыыта Аха, ону тиэнтэллэр. Ол иһин ити тас дойдуларга ген маннык студиялар олус элбэхтэр эбит. Уонна киһи үлэтин кэнниттэн кэлэн оннооҕор били Олох сынньанан бараллар оннук кэлэн. Биһиэхэ билин инник туох хайдыбыта наһаа үчүгэй, үөрүүлээх баҕайы. Урут хуох атайы холобура, наһаа улаханнык сайдыбатах атайы. Билин болан оннук сайдан, дьоннор уже өйдөөннөр, творчество хас биирдии киһиэхэ наада диэн уже билбиттэр дьоннор. Онтон биһи эмиэ наһаа үөрэбит, маны творческай студиялаах үлэлиир дьоннор. Холобур, бу мастер-класска биир олорон турууга төһө киһи кэлэрий? Аха, онно буоллаҕына туох биир да киһи буоллаҕына ылабыт, 10 да киһи буоллаҕына ылабыт. Онтон ти тэрилтэлэринэн игин ыҥырдахтарына эмиэ биэһэн да киһиэхэ, 100 да киһиэхэ тиийиэхпитин сөп. Төрөөбүт күннэргэ игин Аха, төрөөбүт күн, аха, төрөөбүт күннэрин игин кэлэн ылаллар манна. Оннук эмиэ хайыахха сөп, мастер-класстаан, төрөөбүт күннээн үөрэн-көтөн хайа бараллар. Оннук кырдьахтарын сөп. Эһи була Дьокуускай куоракка бу Петровскай аатынан уулуссатыгар 18 нүөмэрдээх дьиэтигэр бааргыт. 19. 19 Аха, 19 нүөмэрдээх дьиэтигэр барбыт. Онно ханнык баар кэмин кэллэхтэринэ бааргыт дьиэ. Аха, биһи барбыт. Уонна Дьэ, уну били оонньуу биллэрбиппит биһиги. Ону көрүөххэ. Биһиги нүөмэрбитигэр дьэ 2017 сыллаахха диэбиттэр. 2018 сыллаахха диэбиттэр. Атын ыйын хуруйбатахтар да? Ыйын хуруйбатахтар. Ыйын аада. Э, сайын диэбиттэр. Тугун толору ыйын уонна хылын хуруйуохха 2018 сыллаахха олунньуга диэбиттэр. Сөп да? Олунньуга ити ким эппитий? Бу бүтэһигэ 81 31 нүөмэргэ. Саамай сөп. Онон дьэ кыйылаахпытын буллубут. Эһиэхэ олус үчүгэй бириис бу Аленаттан бэйэтин илиитин сылааһынан оҥорбут ытарҕатын эйиэхэ бэлэх уунуҕа, эйиэхэ то сибээскэ тахсыаҕа, Алена бэйэтэ хампыннаргытын этиэҕэ. Онон көрөөччүлэрбит өрүү маннык көхтөөх буолун биһини кытта ханнык баҕар түгэҥҥэ бу биһиги саха сатаабата суох биэриигэ биллэн турар туһалааҕы уонна бэйэҕитигэр илиигитинэн оҥорор тугу оҥоруоххутун сөптөөҕүн барытын көрдөрөбүт, кэпсиэбит, хас биирдии хардыытын туох баар кистэлэҥи барытын маастардар эһиэхэ кэпсииллэр. Онон күннэтэ 10-15 ааһыта бииргэ буолуҥ уонна талааннаах дьону сөҕүҥ, махтайыҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ билигин бу вазабыт Дьэ вазабыт бэлэм буолла. Наһаа үчүгэй буолла дии. Өҥүн маннык араас гыныахха сөп. Бу көрүҥ эрэ, бу биирбит маннык буолбута. Сырдык дааны яркай да гыныахха сөп дии. Манна толору били лимон иин оҥорооччулар дии. Аха, алах арааһынай фрукта. Тугу баҕар гыныахха сөп. Билин этэргэ диэри тренд. Аха, трендовай ваза диэн буолар сөп. Так, билин буола биһиги бу вазабытын сибэккилиэхпит сөп. Ол онно маннык туох баар хэп губка. Сибэккигэ аналлаах губка бар. Бу сибэкки атылыр маҕаһыыҥҥа Сибэкки атыланар. атыланар. Онуоха хей сибэккигит өр турар буолар. Онно бу сибэккилэрбитин билин биһиги аламмыт аниталаан биһиэхпит Мэрэ. Наһаа Ыла маннык эр дьоннор игин дьэ маны өйдөөн көрүн. Кэрэ аҥаргытыгар маны бэйэҕит илиигитинэн үчүгэй баайтык кэргэтэҥҥит. Бары бу кубкаҕа үчүгэй баайтык анньыллан хаалар эбит дии. Аһаа, анньыллан хаалар үчүгэй баайтык. Мин кэргэммэр маннык вазаны маннык вазалаах эрэ эбэккии бэлэхтиир. Хатылааһына Аһаа, маннык арааһынайдаан үчүгэй баайтык анньан биһэҕит. Оччо олох кимиэхэ да суох эксклюзивный ваза буолар. Үчүгэй буолуо эбит. Маннык өр турар буолбут да Маннык аһаа тохтаах губкалаах буолаҕына өр баа турар. Өссө маннык оҥордоххо быдан били экономичный даҕаны сөп. Эбиккигин туспат лаһаҕын. Оны мин санаабар дьиэтээҕи бу холобура сибиккии баар буоллаҕына дии. Ол онно эмиэ олох бааза оҥоруохха сөп буоллаҕа дии. Онно эмиэ бааза оҥоруохха сөп, хайдах баҕар. Оҕо да хоһугар арааһынайы уктарыгар эмиэ оҕустуоххутун сөп тэҥҥэ. Бэрэ, онтон эмиэ хайаллар. Маннык арааһынайдан ылан тупсаран анньытылаан бирэбит. Бу көрүҥ эрэ. Маннык холобура киһи мин оннооҕор бу хаҥар олороммун тохтоон хаалыахпын баҕарабын диэн курдук үчүгэй баайы сынньалаҥ тугун биэрэр, эйгэтин биэрэр. Алена, онтон өссө инникитин бэйэҥ туох баҕа санаалааххыный, туох былааннааххыный? Аһаа, инникитин булаттан туох творческай былааным элбэх. Ону маны тохторум ол ол баҕа санааларым туолаларыгар баҕарабын быйыл. Отонно сүрүннээн мастер-класстар буллаа дии? Аха, мастер-класстар уонна эмиэ тоҕо биир секретный тоҕо бар. Бу холобура итии клейинэн сүрэхтэрбитин сыһыаран биэрдэ. Тааска да хыстар буллаа дии? Тааска да хыстар, ханна баҕара хыстар. Уонна күчөй баайы сибэкки. Бу олох ыйыһыпту турар да? Аһаа, манна ылан уу кута сылдьаҕын. Губкатыгар бээтигэр. Губкатыгар бээтигэр. Оччоҕуна өр баҕайы турар. Көрүҥ эрэ бу. Маннык буолан таҕыста. Бу ону кууруон хатыан наада дии. Аһаа, Ыйдаҕына туох. Түргэн баатык хатар, куурар. Ото холобура бу ойоҕоско бу уруһуй турар дии Алена. Бу эн бэйэҥ уруһуйдаабытынна. О, бу була биһиэхэ эмиэ маастардыы сылдьар маастардаабыт кыыспыт. Руфина диэн бу күннэргэ оҕолоноору сылдьар. Ээ, дии. Саҥа киһини көрсөөрүбүт, кэтэһэ сылдьабыт. Хас маастардааххытый бу крафт студияҕа? Крафт студияҕа буоллаҕына алтабыт. Алта этте ол таһынан били туох админнаахпыт деген атаак үлэһиттэр буллаҕына бэйэбит. 2018 сыллаахтан бу саха хатаабата хуох биэриэми ол кэмтэн тахсыбыта. Ол кэм устата олтон эмиэ элбэх мастер-классы көрбүкүт буолуо, эһиги да билэргит буолуо, бу кыдьык көрөөччүлэр. Пандемия бириэмэтэ били хаацкаан түһэрбиккит. Маска кэтэ-кэтэ, игин кэлэн чабаатык устааччыбыт дии. Номнуо быйыл аҕыс сылгыт. Аҕыс. Ырааппыт эбит дии. Аһаа, бу олунньу ыйга уже аҕас сылбыт. Кырдьык дьон олус сэҥээрэр бу хаха-таабата суох биэриигэ элбэх да элбэх бу хаҥаттан хаҥаҕа үөрэнэбит дииллэр, элбэх мастер-классы көрөбүт дииллэр. Оннутон өссө даҕаны үүнүҥ-сайдыҥ диэн элбэх көрөөччүлэр, онуоха эһиэхэ эмиэ оннук мастер-класс кэлэр дьону баҕарабын, өссө элбэх хайысханы баһылаан, дьону сэргэни элбэххэ үөрэтиҥ, уоннаттан баҕанаҕыт туоллун. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу күннэтэ 10-15 саата күнүн ахсын быһа эпииргэ тахсабыт. Онон эмиэ эһиэхэ хаһан даҕаны тиһигин быспакка биэриини көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бу Аленалаахха кэлэҥҥит маннык оҕолоргутун кытта олус үчүгэй мастер-класстары. Мастер-класстарга сылдьыҥ диибит уонна маннык полимернай глинаттан буоллун. Араас уруһуй даҕаны бу мастер-класһыгар сылдьыҥ. Бу маннык ытырҕаланыаххытын баҕарар буоллаххытына көрдөрүөххэ эрэ манна. Ытырҕалар былаана. Ытырҕаланыаххытын баҕарар буоллаххытына бу кулун тутар аҕыс күнүгэр бэйэҕит дьүөгэлэргитигэр, эдьиийдэргитигэр, балтыларгытыгар, ийэлэргитигэр маннык наһаа үчүгэй ытырҕалары эмиэ оҥоруҥ, бэйэҕит илиигитинэн. Киһи үөрэннэ даҕаны оттон начаас илиитэ бара үөрэнэр буоллаҕа дии. Биһиэхэ ол мастер-класска сылдьан бараҥҥыт уже бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар бэлэх оҥоруоххутун сөп буолар. Элбэх оннук киһи Элбэх киһи оннук гынан чугас дьонугар оннук бэлэх бөҕөтө оҥордубут диэн кэлэн кэпсииллэр. Уонна кырдьык үпкэ-харчыга олох кырдьык экономия буолуо дии. Пуллаа дии. Били маҕаһыынтан ыарахан сыаналаах ылбакка, аха биир маннык полимернай глинаны ыллыгыт даҕаны эһиги уон эдьиийгитигэр маннык ытырҕа оҥоруоххутун сөп курдук эбэтэр дьүөгэлэргитигэр, эбэтэр бэйэҕитигэр уларытта сылдьан наһаа үчүгэй ытырҕа оҥоруоххутун сөп. Ону таһынан маннык эмиэ стакан оҥоруоххутун, чааскыга маннык киэргэл оҥоруоххутун сөп. Бииргэ буолбуккутугар махтал. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.